Bore da iawn I chi gyd, a chroeso cynnes I chi'r gwasanaeth. Mae'n hyfryd I gael eich cwmni chi. Mi rydw I yma yn Theatr yr Halliwell, yng ngholeg y Brifysgol y Drindod Dewi Sant yma yng Nghyfyrddin, ac yma dros y 3 diwetha, I ni wedi bod yn cynnal cyfarfodydd blynyddol undeb yr annibynwyr Cymraeg. Mae wedi bod yn wythnos ddiddorol a chyffroes hefyd. Cyn I ni fy mlaen a'n hoedfa, gadewch I ni offrymu gweddi dros Wcrain. Gweddiwn. O dad nefol, cyflwyno ni ti mewn gweddi'r bore hwn ein cyfeillion yn Wcrain. Yr rhai sydd yn byw yno ac sydd wedi aros ar ôl. Yr rhai sydd wedi colli anwyliad. Yr rhai sydd ar grwydr. Yr rhai sy'n ofni gweld y wawr yn torri ac yn ofni gweld y nos yn dod. Bydd yn agos at y bobl di yn y wlad honno a phob gwlad arall sydd yn dioddef o gelyniad I ormes a thrais ar y fela heddi. A gwna ni yn wneithurwyr tangnefedd ac yn weision hedd. Yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, mae wedi bod yn wythnos brysur iawn yma yng Nghaerfyrddin. Dros y 3 diwetha, fe gynhaliwyd cyfarfodydd blynyddol undeb yr annibynwyr Cymraeg yma yn ein tren hi. Aeth canrif a hanner heibio ers i'r cyfarfodydd cyntaf o'r undeb gael ei cynnal yma yng Nghapel Heol Awst yng Nghaerfyrddin yn y flwyddyn 1872. Carreg filltir bwysig iawn felly y caws yma fraint o'i nodi a'i dathlu dros y 3 diwetha hyn. Canrif a hanner o weithgarwch, canrif a hanner o arwen a chefnogi eglwysi annibynnol Cymru yn ei tystiolaeth i'r arglwydd Iesu. Nawr bu cryn drafod a dadle am flynyddoedd yn y 4edd ganrif ar 15 am y priodoldeb o sefydlu undeb fydde'n dod ag eglwysi annibynnol Cymru at ei gilydd. Bod peth gwrthwynebiad, serch hynny, o ddawydd ymhlith rai arweinyddion a gweinidogion I gael undeb Cymraeg. Ac felly, ar nos Iau, y 12fed o Hydre 1871, yng Nghapel Ebenezer Abertawe, sefydlwyd undeb yr annibynwyr Cymraeg. Ym mis Medi canlynol, penderfynwyd mai daw beth byddai cynnal cyfarfod cyffredinol cyntaf undeb yr annibynwyr Cymraeg.
ac fe ddewisiwyd i gynnal yng Nghapel Heol Awst, Caerfyrddin. Yn ei hanfod, chwaer neu frawdoliaeth yw'r undeb gyda'i aelodau yn eglwysi a'i unigolion, yn dewis bod mewn perthynas wirfoddol a'i gilydd. Mae'r undeb wedi rannu i 15 cyfundeb, a chadwyno a chadarnhau'r berthynas hon y mae'r 15 cyfundeb yn gwneud sy'n selio bywyd a gwaith yr undeb. Nawr, does gan undeb yr annibynwyr ddim awdurdod dros yr eglwysi, ac o ganlyniad, mae'r pwyslais ar gynorthwyo a gwasanaethu yn hytrach nag ar reoli a llywodraethu. A mae rhaid i ni gofio bod annibynwyr yn bod cyn yr undeb, ymhell iawn cyn i'r undeb gael ei sefydlu. Plentyn yr annibynwyr yw'r undeb, ac nid i riant. Mae'r undeb wedi bod yn frwd eriod dros hyrwyddo cyfiawnder a heddwch, gan ystyried gwaith cymorth Cristnogol yn greiddiol i'w gweithgarwch, ac mi roedd hynny i weld yn amlwg yng nghyfarfodydd yr undeb eleni. Mae'r bobl oedd yn byw yn y tywyllwch wedi gweld golau llachar. Mae golau wedi gwawrio ar yr rhai oedd yn byw dan gysgod marwolaeth, achos mae plentyn wedi cael ei eni i ni, mab wedi cael ei roi i ni. Y gair oedd yn bod ar y dechrau cyntaf, roedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Roedd gyda Duw o'r dechrau cyntaf un. Drwyddo y creuwyd popeth sy'n bod. Does dim yn bodoli ond beth greodd e. Ynddo fe roedd bywyd, a'r bywyd hwnnw'n rhoi golau i bobl. Mae'r golau'n dal i ddisgleirio yn y tywyllwch, a'r tywyllwch wedi methu ei ddiffodd.
llywydd cyntaf undeb yr annibynwyr Cymraeg, ganrif a hanner yn ôl i eleni, oedd Gwilym Hiraethog. Testun i anerchiad ei o gader yr undeb yng Nghapel Heol Awst Caerfyrddin yn 1872 oedd Satan. Ganrif a hanner yn ddiweddarach, testun fy anerchiad i o gader yr undeb ddoi oedd Her yr Eglwys ôl Covid. Adroddwyd bod Gwilym Hiraethog wedi trin i bwnc yn feistrolgar iawn yn undeb 1872. Fedrai fyth a dweud hynny amdana i, ond gobeithio bydd yr ychydig sy'n gen i'w gynnig yn gyfrwng i ysgogi trafodaeth ymlith yr eglwysi wrth i ni geisio canfod y ffordd ymlaen wedi cyfnod gofidus a dryslyd a heriol. Ac fe fy'r 2 flynedd a hanner ddiwetha hyn yn gyfnod digon tywyll yn ein hanes ni o ganlyniad i effeithiau Covid-19 a'r cyfnod clo. Mae tywyllwch a goleuni yn themau cyfarwydd iawn i ni yn y Beibl, o Genesis i Datguddiad. Ond nid oedd yna dywyllwch mawr cyn geni Iesu. Mae stori'r Nadolig yn cychwyn gyda thywyllwch. Roedd hi'n dywyll wen mwy nag un ffordd hefyd. Tywyllwch gorthrwm, pobl wedi colli'r frwydr ac wedi gorchfygu oedd pobl ddew yn y cyfnod hwnnw. Oedd hi'n dywyll iawn arnyn nhw. Oedd tywyllwch erledigaeth yn ei hamgylch hynny. Oedd y system dreth ddirmygus yn ddigon i ddod â nhw ynghyd. Oedd tywyllwch dadrithiad yn ei llethu nhw hefyd, a nifer helaeth y bobl yn credu taw trais ac nid ffydd oedd y llwybr mwyaf effeithiol i'w gerdded. Oedd yr hwyliau ymhell o fod yn dda, ac o fod yn gadarnhaol, ac o fod yn obeithiol, adeg yn y doli cyntaf hwnnw. Gellir yn hawdd ddadle nad yw ei llawer gwell i nifer yn ein byd ni heddi. Mae delweddau erchyll o effeithiau ryfel yn Wcrain, Afghanistan, Yemen i enwi ond ambell i le yn unig, yn ddigon i'n hysgwyd ni'r byw. Mae hylltra cysgodion gwleidyddol, economaidd a chymdeithasol sy'n dod â thywyllwch i galonau miliynau ein byd ni. Mae griddfanau'r newynog i'w clywed, heb sôn am gri anobaith y diwaith, yr unig, y trist, a'r sawl sydd heb ystyr i'w bywyd, a heb lywenydd i'w lenwi. Ond nid yn unig gyd mewn gwirionedd yn gwybod beth yw'r tywyllwch, nad efallai'r un graddau ac eraill. Mae'r tywyllwch mewn rhyw ffordd neu gilydd wedi cau amdano ni gyd, pob yr un ohono ni ar ryw adeg. I ni'n gyfarwydd ar tywyllwch. Rydyn ni wedi cerdded yn y glaw ac allan o'r glaw, ac i ni wedi cyfarwyddo ar tywyllwch, ac felly nid ydym yn ddigon naif i wadu bod y tywyllwch yn bod. Dyw'r ysgrythurau ddim yn trio'n hargyhoeddi ni'n wahanol chwaith. Dyn nhw ddim yn ceisio portreadu nad yw pethau cynddrwg ac y dybiwn ni. Yn wir, yr hyn a wna'r Beibl yw cadarnhau bod y tywyllwch yn real, ond hefyd ein sicrhau bod goleuni yn drech na'r tywyllwch. Mae'r proffwyd Eseia oedd yn proffwydo tua'r 8fed ganrif cyn Crist yn cadarnhau bod tywyllwch, y bobl oedd yn rhodio yn y tywyllwch, medde fe. Golyga bod yn y tywyllwch nad oedd gan y bobl syniad o'r hyn oedd yn mynd ymlaen o'i hamgylch nhw. Ond nhw'n ddigyfeiriad yn llwyr. A mae lle gredu hefyd fod y tywyllwch yn arwydd o absenoldeb Duw. Ond prysura ymlaen i ddweud bod y bobl a oedd yn rhodio mewn tywyllwch wedi gweld goleuni mawr. Daeth yr hyn oedd yn ddryswch iddyn nhw yn glir, a daeth presenoldeb Duw yn real. Ac yna, wrth droi at y Testament Newydd, mae Ioan yn cofnodi yn ei efengil bod goleuni yn llywyrchu yn y tywyllwch. Eto, mae Ioan yn cadarnhau bod tywyllwch. Mae e'n mynd mlaen i ddweud, ond nid yw tywyllwch wedi drechu e, a hyn yw newyddion da yr efengil. Tir dat som
Gweddiwn. Ein tad, diolchwn i ti am waith undeb yr annibynwyr dros ganrif a hanner. Yn arwain ac yn ysbrydoli, yn annog gweithgarwch, yn cefnogi eglwysi ac yn ei bugeilio. Diolch am i ti drwy doleini dywys yr undeb drwy holl weithgarwch. Diolch o Dduw am oleini dy gariad, a bod oleini wedi gwawrio'r diwyllwch ein byd drwy dair yn Iesu Grist. Defnyddia ni fod yn rhai a fydd yn llywyrchu doleini i fywydau'r hais sydd yn byw yn y tywyllwch heddi. Goleini dy gwmni i bawb sy'n unig, goleini dy gysur i bawb sy'n poeni, goleini dy wirionedd i bawb sydd mewn amheuon, goleini dy heddwch i bawb sy'n byw yn sŵn gormes a rhyfel a thrais, goleini dy dangnefedd i bawb sydd yng nghanol nos i pryderon, goleini dy gyfiawnder i bawb sydd mewn tlodi a newyn. Madda i ni ein bod ar brydiau yn ofni doleini, gan i fod e'n dyn oethni ein meddyliau dirgel. Gosoda ni o dad, ger bron disgleirdeb y drigaredd, mwyn i ni brofi dy fyddeiant a cherdded ymlaen fel plant o goleini. Yn enw Iesu Grist, goleini'r byd. Yn dysgodd ni i weddio gyda'n gilydd trwy ddweud, ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw, dilyd y deyrnas, gwnelau'r dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara bainyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddyiwn unna i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, can i seiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.